Sebanyak 8 pengunjung wisata di Labuhan Batu Selatan bernasib nahas setelah disambar petir. Akibatnya, seorang meninggal di tempat. Salah satu orang tua korban tersambar petir bernama Alun, 20, warga Dusun Salingsing, Kecamatan Silangkitang histeris setibanya di Puskesmas Aigoti. Orang tua Alun tak kuasa menahan pilu saat melihat jasad anaknya sudah tak bernyawa akibat tersambar petir di pemandian alam Pandayangan Indah yang berada di Desa Mandalasena, Kecamatan Silangkitang, Kabupaten Labuhan Batu Selatan, Kamis, 27 April 2023, malam. Sementara, 7 korban lain yang juga tersambar petir saat ini masih menjalani perawatan di puskesmas setempat.